Me ju teame, et sinu auto vajab hädasti pesu. Tule võtta ühendus tulbipesulaga ja see vastu ilus läikiv auto, nagu meie proovisõiduautod. Linnamasturite trend on kasvujoones täpselt samamoodi nagu ka mobiiltelefonidel. Ehk siis mõlema puhul pole tähtis, kui suure need on, millist logo need kannavad ja mis värvi need on. Tähtis on see, et neid saaks kuskilt osta. Ja seetõttu on Audi lisanud enda mudelivalikusse veel ühe linnamasturi, mis kannab nime Q2. Täpsemalt on Q2 konkurentideks BMW X1, Mini Countryman ja Mercedes GLA. Ja tegelikult ei ole need autod nii väiksed, kui tunduvad, sellepärast, et näiteks see Q2 on umbes sama suur kui B7 kerega Audi A4, mida me teadsime omal ajal üsna suure autona. Mootorite valikus on ainult 4-silindrilised. Bensiinimootoreid on ainult üks, 1,4 liitrine, rida 4 ja see arendab 110 kilovatti. Ja siis on diislite jagu 1,6 liitrine, arendab 85 kilovatti ja 2-liitrised diislid on siis kas 110 või 140 kilovatti. Käigukastide valikus on 6-käiguline manuaalkast ja 7-käiguline topeltsiduriga automaatkaste. Veoskeemi poole pealt on enamus Q2 esirattaveolised. Küll on võimalik saada 2-liitriseid diisleid quattro-nimelise muutuva jaotusega 4-ratta veoga. Q2 pagasiruum on klassi kõige väiksem. Kui me võrdleme seda näiteks BMW X1-ga, siis on vahe lausa 100 liitrit. Aga meie 90 sentimeetrine mõõdupuu mahub siia ristipidi küll väga ilusti ära. Ja kui seljatoed alla klappida, siis saab sellega pikkupidi siia ära panna. Hea asi on see, et see laadimisava on põrandaga suhteliselt sile, nii et suuremad asjad saab ilusti siia sisse niimoodi lükata. Ja kui tahate ka poekotte kinnitada kuskile, siis siin on olemas ka 2 kotikinnituskonksu. Tagaistme ruumiga on niimoodi, et mina oma 1,82 pikkusega olengi see kõige pikem inimene, kes siia sisse mahub. Sellepärast, et kui ma täitsa sirge seljaga olen, siis käivad minu juuksed hästi õrnalt vastu lage. Jalaruumiga on niimoodi, et väga palju sirutada ei saa, aga vähemalt põlved vastu istet ei käi. Tehas lubab siia tahaistmele kuni 3 reisijat, aga sellisel juhul need peaksid olema päris kleenukesed. Ja parema mugavuse tagamiseks tasuks võtta lisavarustusest 40-20-40 suhtes alla käänatavad seljatoed, sest sellisel juhul saab ka juurde käetoe. Standardistmed on üsna pika põhjaga ja pikkadele inimestele jällegi selles mõttes hea, et jalad on hästi toetatud. Küll on probleeme sellega, et see külgtugi on suhteliselt kesine ja kurvides kipud sa siit välja kukkuma. Kui sa võtad näiteks S-Line istmed, siis saad külgtuge ka natukene rohkem ja sellisel juhul istud sa siin veel mugavamalt. Rool on hea, see istub väga hästi kätte ja see asend on ka tõesti väga hea. Küll on siin paar asja, mis mulle väga ei meeldi. Üks asi on see, et siin käetugi on lahtine ja kui tahad oma asjad siia käetoe alla laekasse ära peita, siis kõik näevad, mis sa sinna oled pannud. Ja teine asi, mis mulle ei meeldi, on see, et kiirust projitseeritakse plastitüki peale ja mis on minu arust selline odav lahendus. Igal juhul ma tean, et Audi oskab palju paremini teha ja siin puhul ta võikski seda teha. Ja lisaks on võimalik seda autot natukene ägedamaks muuta. Esiteks on võimalik saada neid liiste erinevates värvitoonides ja see lisab siia natukene kontrasti. Ja isegi on võimalik siia saada Virtual Cockpiti nimelist näidikute paneeli, mis muudab selle ninaesise vaate palju ägedamaks. Ja lõpuks on võimalik teatud pindasid saada nahaga kaetult, mis muudab jälle olemise natukene mugavamaks või siis luksuslikumaks. Materjalid on üldiselt pehmed ja tegelikult kogu üldilmes on näha, et auto on korralikult kokku pandud. Q2 on linnas sõitmiseks väga hea auto ja seda tänu sellele, et see on kompaktne. Sa näed väga hästi, mis ümberringi toimub, sa mahud igale poole ja sul ei ole tegelikult 1 või 2 inimese liigutamiseks suuremat autot vaja. Sõiduautost kõrgem clearance tagab selle, et sa ei lõhu oma stangesid kuskil parklates ära ja parkida on ka oluliselt lihtsam.
müratase on täpselt selline, et see ei ole häiriv ja kui nüüd natukene ringteid või näiteks kurve rünnata, tunned sa ennast selle autorooli taga väga enesekindlalt tänu sellele, et see vedrustus töötab kurvilise tee peal väga hästi. 1,4 liitrine bensiinimootor on linnakiirustel parajalt krapsakas 0-100 8,5 sekundit, nii et maanteel saab ka mõnest veoautost paraja hooga mööda sõita. Käigukast töötab väga kiirelt ja käiguvahetusi pole sugugi tunda. Küll on mõned miinuspooled, näiteks see vedrustus on augulise tee peal natukene liiga jäik ja hüplik ja see võib natukene tüütuks muutuda. Kütusekulu tehase andmetel on 5,3 kuni 5,5 liitrit 100 ja mina sain 6 liitrit 100, mis on täiesti normaalne. Hinna osas on niimoodi, et Q2 on oma konkurentide seas kõige soodsama baashinnaga 25 000 eurot ja Audi puhul ikka, kui paned ikka hea varustuse peale, siis see summa kerkib ikka üle 30 000. Juhiabide poolest on sellel autol absoluutselt kõik asjad olemas, ehk siis pimeda nurgaandurid, ummikuassistendid, distantsjälgiv püsikiiruse hoidja, tagant otsasõidu kokkupõrke väldiki ja see nimekiri läheb edasi väga pikaks. Kokkuvõttes on Q2 natukene hipsterilikuma välimusega, aga samas selline hea IT-alase teadmisega kaaslane, ehk siis tal on absoluutselt kõiksugused sõiduabilised olemas ja oma välimuselt paistab ta teiste seast natukene rohkem silma.